Ya Allah ya Rabbi, Engkaulah yang punya zat yang maha pengasih dan maha penyayang. Berikan hambamu ini kekuatan dan kesabaran dalam menjalani hidup yang penuh rintangan ini. Apakah salah jika seorang yatim piatu ingin meminta bantuan kepada orang lain? Apakah salah jika seorang yatim piatu ingin diberikan makan walau hanya sekedar sesuap nasi? Memang diri ini tidak sepantasnya untuk diperlakukan baik oleh orang lain, karena memang hanya sepantasnya diri ini diperlakukan dengan sebelah mata. Tiada daya dan upaya diri ini tidak mampu berbuat apapun, hanya rintihan air mata yang selalu menetes di dalam hidup ini. Ya Allah ya Rob, kini aku rindu. Aku rindu dengan kedua orang tuaku, karena aku masih ingin memiliki sosok mereka dan masih ingin butuhkan bimbingan dari mereka. Tetapi ya Rob, Engkau lebih sayang kepada mereka dan harus memisahkan kami. Kini tinggallah penderitaan yang harus aku hadapi. Bahkan aku harus bagaimana menjalani hidup tanpa kedua orang tua dengan penuh kemiskinan ini. Wahai ayah, wahai ibu, maafkan anakmu ini yang tidak bisa menjadi apa yang kalian harapkan. Aku hanya bisa mendoakan semoga Allahumma firli wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tutup lagi pabriknya. Dari kemana lagi ya kerjaannya? Ih, seru banget ya. Makin udah keder kerjaan. Kalau misalkan kalian nyari kerjaan, ngeganti kemana? Juga baru gablek. Terus kalau cari lagi. Aduh, gua mah pusing, gua mah lagi mau mati. Emang apa-apa kagak si miskin itu. Datang ke gua minta kerjaan, tahu-tahu aduh gua bener-bener suwe pun gua ecing gondok gua pada mati. Gua mau udah gitu lagi. Adanya nyolong teko gua lagi. Set, itu nggak tahu itu teko mahal harganya. Gua beli dari kampung Jepang. Jauh-jauh gua kesana naik pesawat jauh. Diambil pisan, udah gitu pada lecet lagi. Aduh. Udah gitu gua minta ganti rugi. Orang miskin nggak bisa ngeganti rugi, nggak punya duit. Lihatnya nggak tega juga gua ngeliatnya, apa ngemis-ngemis ke kaki gua. Aduh. Gua nggak ganti nih. Dia punya duit nggak ganti nih. Udah gua nggak punya duit, tas gua doang nih, bawa tas doang, isinya emang nggak ada. Udah gitu atau gua panen, megang duit banyak gua ini. Ecing gondok gua pada mati gara-gara dia. Aduh, apa-apa nggak emang gua sial tuh orang miskin. Udah sekarang gua cari lah. Bangsat bener. Aduh. Lu nyari pekerjaan kemana lagi ya? Kemana belum dapet? Ada. Itu kan gua makan. Terus lu pada nyereset begini. Wah, baik amat ini. Udah begini malah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa memberikan saya petunjuk agar supaya diri saya bisa ngeganti teko bisa cek bondo. Ya Allah ya Rabbi, berikanlah hamba kesabaran bisa menghadapi semua cobaan yang Kau berikan kepada hamba. Ya Allah, Karena hari ini saya udah berjanji pada bos eceng gondok buat ngeganti itu teko. Cuma masalahnya saya belum kegaplak duit buat gantinya. Berikanlah hamba ini petunjuk ya Rob buat ngeganti itu teko dari arah dan kehidupan itu. Siapa ya? Hari ini. Kagak ada kartu alamatnya. Duitnya. Lumayan lah. Beneran gue lagi lapar. Ke warteg. Alhamdulillah ketemu duit di dalam tas 17.000. Beneran perut udah nyereset jasa pengen makan dari pagi belum makan. Ya, lumayan lah makan sama ikan asin juga dapat kali. Bang, jangan ambil duit saya bang. Lu kan masih punya utang. Lu tak nggak tahu teko gua pada lecet kok. Ini saya tahu bang, tapi tolonglah itu buat saya makan. Apa urusannya sama gua? Lu mau makan mau enggak bukan urusan gua, yang penting lu bayar utang. Bang, itu juga saya beli tas orang. Jangan-jangan lu ini duit lu nemu duit orang kali lu copet. Enggak, itu saya baru nemu bang. Makanya saya lagi berpikir-pikir itu buat makan saya. Saya belum makan dari pagi. Adik saya juga kasihan, lagi sakit. Mau ada lu sakit, mau ada lu jengkel, bukan urusan gua. Yang penting lu ganti teko gua. Iya bang, saya tahu. Saya utang sama abang. Tapi tolonglah. Itu duit saya baru nemu bang. Ya cuma saya mau berobat adik saya. Sekaligus saya mau makan. Dari pagi saya belum makan bang. Ini 17.000. Gua buat belinya ya ke Jepang, ongkosnya lebih dari 17.000. Lu masih punya utang sisanya. Ya saya tahu bang. Saya punya utang kepada abang. Apa abang gak kasihan kepada saya? Dan juga adik saya lagi sakit. Ini 17.000 gua ambil, sisanya bakal gua cari lagi lo. Insya Allah masih begini amat ya. Baru ketemu duit 17.000. Ya cuma mau berobat, buat makan. Nggak tahunya udah diambil. Udah lah. Gimana tuh? Jum, ini kita di mana, Jum? Nggak tahu. Kayaknya ini kita nyasar. Pulang kita. Ya, yuk, kita ke depan. Ya, baru baru duit 10.000. Nggak ada ya diambil. Warteg. Ngapain itu? Ngapain? Eh, mau kemana ini? Tahu kita bang, mau pulang, nyasar. Rumahnya di mana? Coba ya, abang anterin ya. Iya. Terhilang tuh. Ya. Buset, ini mah anak gua. Seorang miskin lu lah, anak gua jangan diculik lagi anak gua. Aduh, tolong kita. Bang, no, bapak kita bang. Weh, lu nyulik anak gue ya? Aduh, utang belum lunas. Jangan-jangan nih anak gue mau dijual lagi nih berdua. Nih, menculik-culiknya lo anak gua. Itu gua bang. Saya bukan mau nyulik anak abang. Itu saya mau nolong anak abang. Kalau mau percaya coba tanya anak abang. Culik sama dia? Ya, nyasar, Bang. Nyasar. Nyasar di mana emang? Oh jadi dia nggak mau nyulik lu bukan? Bukan. Bener kan ya bang? Anak abang. Saya tidak menyulik anak abang. Itu saya membantu anak abang. Kalau saya tidak tolongin, bakal kesasar anak abang. Saya salah paham. Mungkin saya emosi kali gara abang juga tanaman saya pada mati. Bukan karena salah saya bang. Itu ikhtiar buat abang supaya abang bisa menghadapi segala cobaan apapun. Yaudah bang lah, makasih bang ya udah nolongin anak saya bang ya. Udah bang ya. Mudah-mudahan Bos Eceng Gondok bisa bertobat dengan segala musibah yang dia alami. Makanya dia baik juga ya orang miskin. Anak gue ditolongin nyasar. Gue sejahat-jahatnya orang. Gue masih punya hati nurani. Dia juga manusia. Gue juga manusia. Kasian juga gue ngeliat dia. Udah gue cari dia lah. Alhamdulillah. Gue ketemu juga sama orang itu. Gue samperin lah. Assalamualaikum bang. Jangan takut, kedatangan saya dengan baik. Saya mau minta maaf dan seribu maaf. Dan terima kasih juga abang udah nolongin anak saya yang kesasar. Kalau nggak ada abang, mungkin anak saya udah kemana tahu hilangnya. Iya bang, saya juga harus maafin abang. Kenapa saya tadi kebetulan tadi anak abang, takutnya nyemplung anak abang kesasar kalau nggak saya ajak. Jadi gini bang, saya minta ampun kepada abang. Saya udah menjolimin keluarga abang kepada semua orang. Udah gitu abang anak yatim lagi. Saya udah durhaka kepada abang. Cukup maafin abang. Ya, minta maaf kepada saya. Minta maaf kepada abang. Iya bang. Saya akuin saya salah bang. Saya sewenang-wenang. Apa-apa saya punya perusahaan. Saya udah maki-maki orang miskin seperti abang. Jadi gini bang, abang punya utang ke saya. Saya lunaskan utang abang masalah tekel itu. Benar. Saya ikhlas melunasin utang abang kepada saya. Ya bang, kalau gitu abang mau melunasi utang saya terima kasih kepada abang. Ya. Maafin juga adik saya. Ini abang, kalau boleh mau, kalau mau kerja lagi di tempat saya, bantulah eceng-eceng gondok saya biar berkembang biak. Daripada saya cari kerjaan ke sana kemari kalau dapat, udah saya sama abang aja. Udah ya, kalau emang abang mau ikut tempat saya, yaudah ya, saya terima. Ya.